"Eh, sampi, dadi cang masawitra ngajak cai?" "Sing dadi. Icang tusing suka ngelah timpal buka cai. Magedi cai uling dini." Suud petaniné manyi, liu beburoné ngalih mamahan ka cariké. Ada sampi, kambing, memeri, muang kedis. Beburon ané ngalih mamahan di cariké, tusing bani tekéning I Sampi. Sawiréh beburon mawak gedé tur situh ento, pangenahné sumbung. Kasujatiané, I Sampi beburon ané demen manyama braya, maimbuh, tuturné alus. Makelo-kelo mara beburon ané lénan bani maakin I Sampi. I Kedis Perit lan I Kedis Curik paling demen matinggah di tundunné I Sampi. I Kambing ané demen masesimbing paling demen ngorta ngajak I Sampi ané baud. Sedek dina anu, I Kedis Goak matinggah di carang kayuné, pak di tongos sampiné ngilag padang. Gak, gak, gak. I Sampi bangun ngrenyit tur nengengang matané ka tongos I Kedis Goak matinggah. I Sampi tusing demen ningehang munyiné I Goak ané keras, beser, maimbuh ngempengang kuping. "Hi, Goak, menepang bungut cainé. Munyin cainé tan bina drimbelah, beser. Nyakitang kuping, nyakitang tenas. Magedi cai uling dini." "Eh, Sampi, dadi cang masawitra ngajak cai?" saut I Goak. "Sing dadi. Icang tusing suka ngelah timpal buka cai. Magedi cai uling dini." I Sampi ngulahin I Kedis Goak. I Goak lantas makeber magedi uling tongosné I Sampi ngilag padang. Munyiné ané seret ngancan joh, ngancan nyenikang, kanti tusing dingeha buin tekéning I Sampi. Disubané I Goak magedi, mara I Sampi marasa liang. Apa buin di sampingné ada I Kambing, I Kedis Perit lan I Kedis Curik ané manguci. Tajeg surya, rikala beburoné iteh ngalih mamahan, I Sampi glalang gliling, nanggehang sakit. Ipun makecos, nyadug-nyadugang tenasné di bongkol kayuné. Maimbuh setata ngucek matané aji batisné. Beburon lénan ané iteh ngalih mamahan, ngadén I Sampi ngamuk. "Tulung! Tulung! Ada macek matan icangé, ngah-ngah sajan matan icangé. Icang tusing ngenot apa, olasin ja icang, tulungin ja icang." I Sampi kauk-kauk ngidih tulung. "Tulung, tulung, aduh, sakit sajan matan icang, aduh, sing kodag-kodag ngah matan icangé, tulung diolas, tulungin ja icang." "Cai kénkén to?" Kéto patakoné I Kambing. "Aduh, upinin jep matan icangé. Kebus baroh asan matan icangé. Aduh, cek ngangah." Kéto pangidih I Sampi tekéning I Kambing. "Ateh, icang sing bani. Icang jejeh sakit cainé nglalahin paukudan icangé. Aduh, cang sing bani," saut I Kambing. "Nak kénkén matan cainé to? Kal barak sajané." Kéto masih I Kedis Perit nakonin. Aduh, diolas. Cotot cep matan icangé Kedis Perit. Aduh, cep mirip sepenan matan icangé diolas. Tulungin ja cang diolas. Tahu ké? Icang sing bani. Matan cainé mirip misi virus tau. Aduh. Icang jejeh. Cucuk cangé kena virus. Saut I Perit. Makejang timpalné tusing nyak nulungin krana jejeh sakitné I Sampi lakar nglalahin. Cara jani né kan ada virus corona to. To bani jejehina tekéning beburon ané lénan. Wih, sing ada nak nulungin, I Sampi ngebeg-ngebegang matané di pundukané. Nanging seletan di matané tusing masih kasisi. I Sampi glalang keliling naanang sakit, maimbuh ngeling gerong-gerong. Munyin I Sampi ané ngelur dingeha tekéning I Goak ané kabenengan makeber di langité. I Goak ngénggalang ngalih I Sampi. "Kénkén cai to? Nguda gerong-gerong ngeling?" Kéto patakon I Goak, mautsaha maakin I Sampi. I Sampi ané nanggehang sakit mata tusing masaut. Ia tusing nepukin beburon ané nakonin déwékné. Nanging ia nawang ané ngelah munyi seret ento tuah I Goak. I Sampi tusing ngrunguang I Goak, yadiastun kedis mabulu selem ento épéh nakonin. I Goak kapiangen ningalin I Sampi ané gedé situh klaro-laro. Ia mineh-minehang utsaha apang nyidang nulungin I Sampi. Cek nadaksara I Goak makecog maimbuh matinggah di tendas Sampiné. Ia lantas nguntul tur nyototin matané I Sampi. I Kedis Goak nyidang mesuang somi ané neked di matané I Sampi. Prajani rasa sakit ané rasayanga tekén I Sampi ngancan ngendukang. I Sampi lantas adéng-adéng nengengang matané. Tinglis tingalina I Kedis Goak ané tuni tundungé tur kacampahang ento suba majujuk di maluné. "Gak, gak, gak!" Das cai buta, yéning somi ané neked di matan cainé tusing kasisiang. Ucap I Goak sambilanga nujuhang somi ané seletan di matané I Sampi. "Icang idih pelih tekéning cai, Goak. Icang suba pelih narka paukudan cainé. Goban cainé saja jelé, nanging bikas cainé melah. Cai mula timpal ané sujati. Ada rikala suka, muang rikala duka. Icang aturang suksema tekéning cai, Goak, sawiréh cai suba las matulung tur nyak makanti ngajak paukudan kainé ané belog. Lan uling jani iraga masawitra." Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksema.